Musica Bella ragazzi e poi tornati in questo mio nuovo video Signori siamo tornati con un nuovo episodio Da Road to Commander Sempre su COD World War 2 Allora episodio numero 24 Siamo finalmente su guerra terrestre Che è un po' tutto quanto delle modalità di COD Oggi faremo uccisione confermata Tanto sicuramente è già partita Infatti si Partiamo sub Vabbè no partita diciamo Stanno a 9 quindi Not bad Allora Vediamo un po' Di cominciare C'è un attimo il fetone Ma stavo facendo un'altra cosa E Grandissimo questo è morto Però va bene La connessione No si come cazzo C'è qualcun altro So che c'è qualcun altro Morto Devo riprendermi un attimo con la Sensibilità Regà Quanto so forte Regà Quanto cazzo sono Porco due regà Cioè Già era partito Già 5 uccisioni Regà Proprio così Proprio così Regà Proprio aggressive Regà Proprio Troppo Me sa pure Me sa pure Proprio troppo per loro Sione Porco due Ho fatto una cazzata Che sono andato in bocca Proprio Agli enemies Cioè nemici Non sapete la differenza Chiedetela a me Tanto io Ve la dico Non me faccio problemi L'idra Vediamo un attimo un po' St'idra Regà Nuova arma Ah Tre colpi Mi sa Spieghiamo che shotta Magari Almeno Ci divertiamo Regà Oddio Not bad Regà Regà Shotta un botto Regà St'arma Ma me la voglio subito Regà Via subito Mi sa che è per La nuova Il nuovo DLC Che è uscito Che sarebbe Magari Dammi un attimo L'idra Dammi l'idra Che Mamma mia Quanto c'ho giocato Vabbè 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 Allora sapete Verico Tanto siamo su Stiamo facendo Un 7 Adesso Un 7-4 Stiamo calando Perché Ho deciso Un attimo Un po' De calare No Aspetta un attimo Decidiamo A fin di bene Dammi un attimo E Dammi un attimo Bomba Briggs X Sganciata Aereo Quanto cazzo Tenta un po' Che non Prendo un cecchino Quindi No Mi hanno ammazzato Comunque Mi hanno mirato Un pochino Leggermente Lo so Lo so Lo so Non me Non me ne volete No Ma Raga Prima Vabbè Non me lo rovino Perché Porca Eva Ce l'ho Ripiano la mano Regà Che sta Partita America 70 Quartier Aspetta un attimo Non faccio il bastardo Che si mette tutto Quarta Un po' Camperà No L'avevo preso Regà L'avevo preso È incredibile Non capisco Perché non mi ha dato Vabbè Andiamo un attimo Un po' Sennò Il gameplay È molto È poco Movimentato Ritorniamo un attimo Con Il nostro liberatore Perché Ci stava Guarda Ammazza Bravissimi Mamma mia Che squadra Uccideteli tutti Oh Regà Non riesco A più prenderli Questo Questo Quasi Bella Per te Marker Hit marker Con Col Car Veramente Cioè Dobbiamo prendere un po' Di piastre di nozze Un attimo Fammi lei Enfield Che se non mi piace Mi piace Lì Enfield Ok Bravo Bravi Machino Lì Massimo Lì Mentre Siamo Nettamente Superiore Delivolo Svia In cerca Di Bersagli Delivolo spia in cerca di bersagli Uccisione confermata Delivolo spia operativo Controfioraggio in corso Neutralizziamo gli aerei nemici Nota di caccia pronto all'attacco radente Rega che cazzo ho fatto rega Cioè rega mi sono concentrato Non c'è mi sono stato zitto Ma che cosa ho fatto Sbagliato Eh vabbè Quanti me ne ero fatti rega Mamma mia rega Costruito te pare No Che bastardi Vabbè da me li vedo magari quante Ma questo Come me lo vuoi dire Veramente così me lo stai dicendo Eh vabbè Ho avuto più fortuna lui 26 e 12 Not bad rega Ho tirato due Non cerchiamo di morire Mancano 22 secondi rega Approvvigionamento in discesa Proteggere l'attacco No No Non metto loro Non fa Mamma mia rega Il salvataggio No No rega No rega No Ma come cazzo avete potuto fare sta cosa No rega Ci sono rimasto malissimo Rega Ma dai Cioè io spero che nel video Si è visto Ho preso Ho fatto le ultime due uccisioni Ho preso Quell'altra L'ultima targhetta Hanno preso 77 e 76 Rega Ma com'è possibile sta cosa Era il best comeback Che è proprio Rega Dai Però terzi Terzi con un 29-12 Rega Cioè Allora Deathmatch a squadra Abbiamo scelto Ci sono sempre molte Persone In questa grandissima lobby Almeno se conclude subito Ho voluto fare Così Facciamo due partite oggi Anche se non era prevista Questa Questa grandissima cosa Ma dopo L'ho Lo edito subito Questo video Così ve lo faccio uscire domani Che è molto semplice E io proverei Intanto con Il Thompson All'inizio Perché L'abbiamo un po' Avanzato L'abbiamo un po' Modificato Quindi Vediamo un attimo E poi magari Vi vedo un attimo Di registrare Qualche cosa Su Fortnite Su Fortenotte Eeeh Te pare Questa è la granata Comunque che ho lanciato Prima della vita Fidate Mortasci Mortasci Tu Vabbè Non voglio essere Non voglio essere Maleducato Vabbè Vabbè Cioè Dimmi tu sei una cosa normale E che cazzo Era da un botto E non mi incazzavo Qua sopra Regà Cioè Però Porca Eva Come cazzo Zitto un attimo Telefono Del cavolo Proprio Un attimo Oh Ma quanto facevi schifo Se te facevo una cosa Così simile Vabbè Comunque hanno cambiato Spawn Chiaramente A me non me lo dicono Vabbè Pazienza Vabbè Ho visto il corpo Partì Ho fatto un wallbang Penso tre muri Vabbè Regà Cioè Capodanno Vi siete messi d'accordo Cioè Ditemelo Io Io Pamage Jamal Questo Questo è Jamal Regà Vabbè No Pure io una volta Era così Una volta Poi ho lasciato Per bere Vabbè Regà Sta partita Genna Da puttane Regà Perché Tanto Si è capito Com'è l'andamento Velivo lo spia Nemico Eh te pare Velivo lo spia pure Mettice Attacco radente nemico Al riparo Velivo lo spia nemico Vai vabbè Un altro Guarda guarda Sto pezzo De merda Eh vabbè La guerra La guerra La guerra d'Inghilterra Tutti aerei Cioè Boh Oh ma la vorete ammazzare Questo Sto frocio qua dietro Da solo Alone Non devono rifornirsi Che Ma fatto Piancorpo Il mortacci Sua Troppe paloracce Abbiamo dentro Stam Io lo sapevo Non dovevo fare Una seconda partita Troppe paloracce Abbiamo detto Hitmarker Io Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Vol bang assurdo Vabbè Cioè Puoi anche morire Se vuoi Puoi Anche pure In una vita reale A me non mi dispiace Tranquillo Comunque Il mio fantastico Tomsonino Non ho finito tutto Di raglie i puffi Ho finito No regà Se l'ha ammazzato Vabbè Dai Io spara uno Se in bocca N'altro Cioè Questa Questa è la granata Della vita Regà Già è finita Quanto è durata 3 minuti Sta partita Regà Grande Gran bella Gran bella Uccisione Mi hai fatto Vabbè Vabbè Regà Questo Mi ha ammazzato Con la pistoletta Del Selvaggio West Regà Cioè Oh porca Raggiungiamo I 5 Mi piace Se volete un prossimo episodio Da ROTU commander E niente raga Ci vediamo Con tanti nuovi video Qui da Champs E' tutto E' alla prossima Bella raga Subtitle Grazie a tutti